Hai ripengrang, pilchate rimchaksotaia ia gitalgipa Changma Teer Shillong channel-ona. Mijalo first round baita kal·jokna, first round-de ian 79 kal·jok. Second-de ian 01 kal·jokmo. Da·ode angni first-o ian house ong·atgipa, 0 house ong·atgipa, da·ode second-chi kal·atjok. Da·ode hit number-o na·simangna ian 74-ko hit ka·na on·achim saldawilike, da·ode ia house-kode mo, ia 7-kode ra·bapil·emingna, da·ode ia 4-ni value-ara 9, iako direct ian 79 kal·atajokmo. Ia na·simangna first round-o direct success ong·atna man·jajok. Unigimin na·simang da·alo, mijalo angni success ong·atna man·jagenchimo na·simang jajrengna nangjawa. Da·alo anga na·songna ian ra·bae nitengamo, uniko jerang namrika kal·na man·gen. Ra·ba ra·e nitelaibo da·al nene. Ian mijal kal·a gita chacha kal·genchimode na·simangna ian important mancha ending-kode ra·bataenga. Ian joljol ian da·alni tarikara baita ong·a. Ian na·songna ian 18 tarikniko ra·baengane. Ian baita ong·gena. 18 tarikniko na·simangna house ra·baenga. House-ara ian baita ga·akgena. Ian na·simangna joljol ra·baengamo. Uniko na·song kal·na man·gen. House-de ianode angni nikaniode ian house line-ode baita ga·akenga. 3 aro 8-an ga·akengamo. 3 aro 8 ga·akenga. Da·ode ending-ara baita ga·akenga ine na·simang chanchinaba donga. Ending-de ian baita ga·akengana. Ending-de no anga na·songna important manchako ra·baenga, ending-de no 0 aro 5-an ga·aktengamo, ending mo. 0 aro 5 ga·akengane. Da·ode house aro ending-niko kal·on badiako maike kal·batna nanggena. House aro ending-niko kal·ode, na·song ianiko 35, 30 aro 85, 58 dake ulta pulta dake cross ka·e kal·na gualpanabe. Da·ode hit number-ko na·simangna joljol ra·baenga, hit number ianikon na·song kal·na man·gene. Da·ode badiako maike kal·na nanggena, da·o na·songna on·atenga ian 15 aro 65, 65mo, aro ian 54, iako na·song ra·bo, aro ianon 75, 75 mo, ia aro ino 95 mo, 95 ia, aro mingsa badia ga·akna na·song chanchinaba donga. Iano anga jeko ra·baa iko na·simang kal·e nibo aro ulta pulta dake kal·na gualpanabemo. Ude na·simang an·tangtangni hisapko kal·e dongjawa, angni hisapko kal·e nibo. Mijaloba house ending manchade success ong·amo, ripengrang, ending-de success ong·a, na·simangna uan house dedani giminchane. Da·aloba anga na·songna ka·dongtimake ra·baenga, ra·e nitelaibo ripengrang. Chance dongengamo, namtelan chance donga, uniko na·song kal·na man·gen. Badiako maike kal·na nanggen, na·song chanchinaba donga. Ian kal·na nangbatgipade ianode baita ga·akenga ian 57 mo, 57 ne. Da·ode ia hit number-niko badiako maike maja ong·e kal·na nanggena, da·o na·songna aganatenga. Hit number-niko kal·on ia 45-ko 54 dake hit ka·bo aro 95, 59 dake hit ka·bo. Kamalanikode ia 45, 54 aro ia 25 mo, iako hit ka·bo. Aro kosak line-nikode 65 aro 95-ko hit ka·bo mo. Iakon na·song hit ka·na gualpanabe, iakon kal·e nibo mo. Da·ode na·songna aganatenga ian kama line-nikode minggniko hit ka·e nibo 25-ko mo aro 45 mo. Demna house aro ending-niko kal·on badiako maike kal·na nanggena. House aro ending-niko kal·ode ian 85, 35 iako hit ka·e nibone. Aro 08, 80 dakeba kal·e nibo, 05, 50, ian dakeba kal·na man·gen ne. Ulta ka·e kal·na gualpanabe ripengrang mo. Ulta ka·jagenchimode na·simangna loss ong·a. Unigimin na·simangna main important manchako aganatenga, ian 45-ko hit ka·bo aro 25-ko hit ka·bo mo. Iako ikode ulta bone 45 dake aro iako 15-ko hit ka·bo, 95 hit ka·bo. Ia kosak line-nide namangengamo. Iakode watpanabe. Bang·e kal·jaoba 25-rangnide kal·e nibo 25, 20 dakede mo. Mane sioba make-up-na man·aro by chance nanggakjokode mo. Unasa. Da·ode na·songna indake aganatna sikenga. House ending mansako na·simang kal·na sikenchimode, ia jekon anga ending on·atenga, 0 aro 5-kon na·song ending-o done kal·bone. House-ko na·song ia angni on·atgipao melijagenchim ong·ode, house melijagenchim ong·ode, ian house-ko na·song exchange ka·emingna ia 0 aro 5-ko ending done kal·bo, inode man·aigenmo. Gijani bangsin dongjawa, anga ka·donge on·atenga. Dakemina jerangan on·tisa dada jurakengachim na·simang ending dokgapna sikengachim, ending dokgapna sikgiparangde ango phone ka·atna man·aigenmo. Altua na·simang on·atna neng·nikjawa anga. Nikimna da·alni video-de iarangsan ripengrang. Saobarang angni channel-ona gital mande ong·e sokbapagenchim ong·ode na·simang angni channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedako angni video upload ka·anio gital niksonman·na gita dake. Aro na·a ka·saanichi gita like ge·sa bangkode ka·e donangbomo. Nikimna sakantiko chakchike nianina pilakkon mitela, pilaknan bye bye.